exactly. Cä share yɛ kä media. Ku biɛ liŋ. Ku na mi cia gakɛ mi nan lɛ kɛ kɛn kä mi te wi̱diɛn gɔaa bia ŋa̱c. Ku bia ko̱n in ku luɔ̱ŋ. Fa ɛn Honorable Bathari Mɛrol. Taban pan cä ruac thi̱n. Yɛn Nuɔr wee ca ipäl. Ɛn täämɛ ca Tut Kɛw kɛnɛ Ŋuɛn Min Tuil. Cakɛ threat. Wee ca ipäl ba inɛ. Ku yɛn mëëdan kɛ 2013 duŋ kɛn yɛn cuɔ̱ŋ nɛ kɛɛl. Ci cak yɛn nɛ. Cɛ nɛ kɛ jiök yɛn kä Nuɔ̱ri kä ji̱ Mayɔm ŋum wä nyieth ba bok kan ti num ni. Ko tɔk kan tɔk biak nɛ kan ti num. Ni dial tekɛ thi̱n, wun dial tekɛ thi̱n kä liŋ jɛ. Pan tet kiɛn. Kɔn kɛl banɛ ŋa̱c. Bala wi̱dɛ. Ja̱ŋ kɛl ni cɛ riet kɛl cɛ lar. Cu kɛl cu i̱ gua̱thin. Ŋäcni ɣöö riet mi lar jɛ, mi a mat ɛ kɛn diaal. Kɛ ciaŋ tekɛ ko kɛn tekɛ unity, ko kɛn tekɛ unity mi very strong. A kɛl. Rɛwdɛ. Ni ɣöö yan nɛ ka yöt. Ŋu ya ŋu na lɔkä. Ɛn mi dɛn lɛt kɛ message, message lɛt kɛ Wulu, ca Wulu jiök ji̱n. Wulu lar ɣöö nɛy ba näk diaal mänä gat. Ɛn tämɛ ɛ message dan ɛ ca lɛt Wulu ɣöö bi Wulu bɛ wä lɛt bi yɛ wä cu guädɛ. Ɛn tämɛ ca rɔ bar yɛn ŋa naath. Ɛ kɛn yɛn nɛy naath, nɛy nak naath, te ŋuɔ̱t naath lɔkä, te nak dholi kä nak män ba yɛn. Ɛ kɛn ɛ Wulu kɛ nɛ a guɛlɛt. Mänä ni Wulu ca la̱th mac. Wuluny taban tɛk kɛl kumɛ. Ji̱ di jäl kɛl kɛ SDF. Wuluny talimat dee la rɔ ba nan dee kɛ diaal. Bɛ la thok dee bɛ nikɛ. Lakin Wuluny tɛk rikä. Constitution tɛk thi̱n, ɛ mi go̱o̱r kɛ bɛ lɛ. Ku kumɛ ci nya dɛɛŋ. Mi nan tekɛ Jubɛ. Mi cop kɛ kɛ dee, bi jiö lä ni mi go̱o̱rä. Mi ciɛ lä, bi lä go̱o̱r go̱o̱r mɔ. Wuluny tɛk rikä. Ŋän kuay lät yɛ, kɛ ɣöö tämɛ, taban Ŋuɛn Min Tuil kɛnɛ Tut Kɛw. Kä ja̱ŋ ca la target, ku bakɛ nɛ target. Kä mi no̱o̱ŋ nɔmɔ, taban ca kɛ jiö yɛn bul ba bo̱r inɛl, ci gat yik lo̱k. Mi ci lo̱k ca problem. Ci Riek Bim jɛ nhɔk. Ɛn tämɛ Riek Bim, ca kɛ jiö yɛn go̱o̱r bia Riek Bim bia woc, kä video nan cɛ jɛ kɛ yɛ kä social media. Riek Bim ciɛ dee woc, lakin yɛn bakɔ nyuɔth yɛ, kɔn rɛy nɛl ba yɛ bok kɛ rɛy nɛl. Kɛ yio̱w kɛn. Fa kɔn rɔ go̱r banɛ car gɔaa. Ciɛ ma go̱r nɛmɛ. Taban ja̱a̱ŋ car ni wal ni kɛ 1970s. Tekɛ lɛ thin. Kɔn rɔ te kɔn nin. Kɔn mi ti kɛ kumɛ. Ti kɔ opposition. Ti luɔt kä ji̱ Nuäär. Cu di ki thil ji̱ thin. Ti thin. Mi wi̱i̱ lar ɣöö thil ji̱ thin ci rɔ kaŋ. Bi li̱w ni mi näk ji̱ ciɛ bi ŋa̱c. Lakin ɛn tämɛ mi tuɔɔk taban gar buli. Tut Kɛw kɛnɛ Ŋuɛny. Mi bikɛ jakä gɔw ku dɔ̱ŋ mi cuŋ kɛl Ful Jaŋ. Ku I think tek relation Ful Jaŋ. Riek Bim, kuay lɛ kui̱ taban ɛn kum ta South Sudan tek deal ŋuan nath. Bɛ jɛ lɔŋ. Lakin kɔn cuɔr gɛ kɔn Nuäär mi go̱o̱r kɔn tämɛ go̱o̱r ban jal kɛɛl. Ban jal kɛɛl ku ci nya dɛŋ ca riɛl kä. Kɛ time mi ci wä lɔŋ, mëëdan kɛ run ti ci wä mi ran ci wä mëëdan ci nya dɛŋ tɛm lɛt kɛ la dal yi wa ji̱n yɔŋ. Bal wä ji̱n dhatu ji̱n ran dɔl South Sudan. Kä ci ji̱n wä nɔ. Lakin a jɛ ma ji̱n tɛ ram dan la nɛn duɔr anan a kän tuɔ. Kä ram la duɔr bä bi nɛn a cɛ cop. Lakin duɔr mi ci bi nɛn a cop puɔ̱nydu. A wi̱i̱ bi rɔ la bum a tet. Ɛ kɛl kä cuɔ̱c kɔn tämɛ. Ram mi ci nɛn kä Nuɔr kɛ rɔ a Matip kɛ rɔ jiɛn ci nɛn. Ku Matip kɛ 2005. Cɛ Gat Macar jiök Gat Macar a cɛ ci ja̱ŋ ti ri. Cɛ yɛ wut nyieny ɛ kɛn tämɛ. Nyieny ɛ kɛ a kän nan ɔ kä referendum. Cɛ jiök mi warɔ rial kä wurɛ wurɛ ko̱r in bɛy lɔŋ. Ci rɛ jiök no a ma jɛ tuɔk ɛ kɛn. Ɛn tuk den tämɛ jɛn ci bɛc tämɛ. Cäŋ bi kɔn lo̱k ɣöö kɔn mi thi̱n cɛ duëë kä South Sudan ko South Sudan cɛ lɛ go̱r rɔɔdɛ kɛ lɛ kɔn Nuɔri. Lakin gat mal kä nyimaar ji̱ Nuɔr ɛmɔ cu rɔ kaŋ. Ɛ ɣöö ŋäni i̱ ta̱a̱ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö South Sudan thilɛ kumɛ. Ŋui̱ lar ti wut tekɛ kumɛ ber kä social media ji̱n i̱ yɔr wanɛ kä debate ban lar wä ji̱. Thilɛ kum South Sudan. Kɔn cɔl gay. Mi lar ikɛ rɔ. Kɔn bä kɔn nä. Ku bä kɔn nä ma dan bä kuɛ ku nɛ kɔn ti däär. Bikɛ li̱w. Ku gak kɔn. Duɔl kɛ ti yal ri kɔn. Cin ya bä mum lat. Rat diɛn. Mi wa jɛ ram mi ca däman na cɛ pal bɛ na. Wä ja̱a̱n na kɛ ba. Lakin ɛn tämɛ Tut Kɛw kɛnɛ Ŋuɛn Min Tuil. Tekɛ Jubɛ. Mi tekɛ di ba bi tɛk mi ci lɛ mi di lɔŋ. Ci Bor a kɛ Jubɛ. Kɛ duɔl ya lul mi dan ja̱a̱ŋ ka bim nɔ. Fa kɔn ma ciaŋ kɛɛliw go̱r wä ji̱n bi riɛl kä bi ŋa̱c dhatu. Mi bi tuɔɔk run leŋu. Kun a ni ta̱y kɛɛl ma ciaŋ ni go̱r bi ŋa̱c. Ku ram ta̱y kɛɛl mi kui̱ ciaŋdɛ ma ti problem. Ku ram kui̱ ciaŋdɛ ci ko̱r dee luäŋ. Tɛ chapter 4 kɛ pɛl 4 kɛ kac mi di̱i̱t. Ɛ ji̱ ma ci mar ja̱a̱ŋ tɛ kac mi di̱i̱t lɔŋ. Ku ram di̱i̱t la cak mi bo̱r ɛ to̱r nɛ. Ɛn Ŋuɛn Mi Tuil cɛ ku la raan opposition nɛy ka raan diɛn. Ɛn tämɛ kɛn ɛ kɛn ko ca kuoth ala dɔ. Ni mɛ sian Tut Kɛw ca päl kɛ ŋu kɛ ŋu. Lakin ɔmɔ duniɛn tuaŋ lakin ji̱ Nuäär dɔ̱diɛn ɛmɔ mɔ tekɛ Jubɛ. Muthil lakä yɛ. Mun mɔ yiëë ku my friend go̱r duɔ̱ɔ̱p within mi ci go̱r bir ma nɛy go̱r guɔ̱ɔ̱p within. Ku kumɛ ja̱a̱ni mi ta̱yɛ kɛɛl. Cɛ bi gɔaa rɛwdɛ ŋäcni Junub Sudan cɛ da̱a̱k. Junub Sudan bɛ ja̱l go̱o̱li. Kɛ ɣöö di ti ci tuɔɔk. Ji̱ raan mi ci nyieny ciɛ ɛn kum mi yɛ ku nyieny ka i̱ ɣöö. A i̱ ɣöö cɛ juɔc ma dee go̱r dee ni. Dɔaŋ mi te cäŋ. Nyam nu ti mi te cäŋ. Mi tekɛ 12 years, 10 years. Ba kɛ buɔ̱m ba rɛt, ba rɛt. Mi ca tho̱ŋ kala ba yɔ dɔr. Ba gan tɔt ba ŋot. Tɔrɔ mi cik tuɔ wei mi cie wei te kɔn thin. Kɔn gui yɛn ban jal kɛl puc kä South Sudan. Diɔ ni ŋuan ci ba agree wä bi na jal kɛl South Sudan kɛ ci nya dɛŋ. Dee kɔn jal kɛ jur kɔn kɛl kɛl. Jur kɔn dee kɔn jal kɛ kɛl kɛ ci nya dɛŋ wä ban jal kɛl kɛ pumɛ te. Min topic, the last topic bala yi nuɔri. Kɔn gɔan wä bi car. And then kä bi car ruŋ lɔ bi gal kɛl. Ku ti bi dɔŋ kɔn tämɛ. Tämɛ taban kä ay wä ruac kɛ wä nɛ. Gɛn ni kum te South Sudan. Ca dee gɛr kum wura ɛn system te South Sudan go̱r ba gɛr. Ɛn system ta ten state cɛ gɔaa kɔn kɔn wari. Ku ba kɔn bi nyɔk kaŋni. Ba kɔn bi nɛ kɛn bi ben kuɔrä. Asɛ ni resources. Jani petrol te Falɔc. Wa yɛ petrol jani. Min te kä Hilic. Wa du jani. A dur wen. Ca control kɛn ku ti na kä ten state. Lakin mi na wä kä three state, three region, kɛn gɔaa kɔn. Kɔn Upper Nile, dee resource, dee use, dee 7% dee naŋ, dee Equatoria dee 7% dee naŋ. Ja̱a̱ŋ mi na gakɛ, kä wä Bahr el Ghazal diaal, Ja̱a̱ŋ Bor, mɛn ruɛn kä wä Bahr el Ghazal. Ba rɔ duɔl thɔk mi kɛn Ja̱a̱ŋ. Ba resource kɛn 7% ba use kɛn. Kul aklim bɛ 30% bɛ kam central government. Nɔmɔ ŋuan ɛ lat kɔn Nuɔri, gat kɔn bikɛ gɔ̱r, ban te duel gɔ̱ri, ban te duel wal, ni gat kɔn bikɛ tekɛ gɔ̱r. Kum ŋuan gɔ̱r kä constitution ti bir cin. Lakin te rɔmä kan kä lat. Ma kɔn taban, la kɔn la tɔkɔn mɔm kɔn kɔrɔm. Ma bar lu cucɛ. Kä ni gabail kɛ South Sudan bikɛ cuc bä, kɛ kɔn kɛl. Ko ci nya dɛŋ, yani, kɛ thɔl. Mi ŋi̱i̱c thɔl, thɔl a ja̱ŋ. Thilɛ thɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko mi ciɛ lat a göl. Kuɛl a guic. Ɛn täämɛ mëë dan ɛ ci independent ya lɛl kɛ 2011. Gat kin diaal ca ŋi̱i̱c kä dey. Wi̱i̱ na dhiec. Ca dey ca ŋi̱i̱c thi̱n. Tekɛ thɔk mi. Kɔn dua̱r rɛ piny ti, kɔ kɔn lɔ kuɔth ni corona. Ca wee dey mɛ kuanɛ thuk mi wee thuɔ. Ban dey ɛn kunu. Bä yɛn Nuäär mi walɛ diɛ ba wä ciɛ thuɔ̱k bä. Wuni kɔn dial go̱ kɔn tëk. Tëk mi ɛn tëk dial ku lo̱k kɔn wun ri. Mi jɛ tëk lo̱k ba canɛ gɔaa ba di car gɔaa ko gat kɔn bi duɔth gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ko gat kɔn go̱r mustakbal. Ko tham dee kuɛn bi tɛ gaat kä dee lar ko gat kɛ ci tɛ mustakbal wi̱i̱ mi ca di̱t thi̱n. Nin tin ka ca car mɔ a kɔn Nuäär kärɔ ci kɔn car a gat kɔn bi duɔth ni kɛ. Kɛ kui̱ mɔ kui̱ kɔn run ci kɔn cär gɔaa mi dee kɔn run leŋu ci kɔn mɛ thi̱n. Rɛw de yɛn gat Nuäär diaal mi ji̱ ram ŋäth Kuoth palnɛ. Yak Nuäär kɛ nɔŋ kɛɛl a kärɔc thok kɛɛl. Kɛ wä nɛmɛ ya tuma ci nɛ cuy lɔŋ. Ai ran bi jiɛn wee go̱r mɔ yani bɛ go̱r ni 5000. Bɛ wee cie mal kɛ ti wundɛ kɛ 5000, 5000. Ti ca pay bi cɛ cuba. A nɔm bɛ kɔn naŋ di kä kɔn tɔ kɔn wei dan. Yan ku wee ɛn tämɛ ni ɛn Greater Upper Nile. Ku ɔyɔ kuɛ päl. Wër kä Upper Nile kɛnɛ Jonglei State. Jonglei State kɛn ley diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ Jonglei. Fisheries kä Upper Nile kɛnɛ Jonglei State. Kä agriculture, mi tɔ̱ kɛ tanmiɛ kä tɔ̱ kɛ security. Kä tɔ̱ ni tekɛ program, political program and economic program. Kä tekɛ thi̱n ni tɔ̱ tɔ̱ ni a youth. A wee ta̱th yɛ in less than 2 years. Lakin kɔn mi la mushkila. Gar leadership kä kɔn ko kuäär go̱r ko ji̱n bi tekɛ barnamij, bi tekɛ program ko wee bɛ progress. Awal, the first thing bi water security. Ram bi go̱r bi piɛth rɛy kakɛ dɔr. Thin biɛnɛ ram dep rɛc thin biɛnɛ. Ram mi wä ɣɔɔkɛ yɛn dɔr thin biɛnɛ. Nɔmɔ bi wee bɛ tekɛ production, bi wee bɛ tekɛ intaj. Nɛy diaal bikɛ nyuur. Nyiɛ kuäär dha thɛr dee go̱r. Mi na nɔ mi ci lɛ thaban system te South Sudan. Nyiɛ South Sudan kat yɛ piny wee mi thil bolis. Bolis te ni ɛn kak ni nyiɛ lɛ tak bolis kuecɛ. Dhubat bolis te kɔn te tek Sudan te tek qualification cuɔk lo̱k South Sudan. Cuɔ nɔŋ cuɔ naŋ ram te ran dɛ ram te ran dɛ ca lo̱k. A government of South Sudan. And then SPLA te dɔr kɛ 20 days, 20 years, 21 years. Cuɔp jakä biɛ ji̱ amit kä bolis kɛ ŋu kɛ ŋu. Ni bolis ni a jiɔ bolis leŋ kui̱ yɛ. Ji̱ la wili kä bolis that mi ti kɛ problem kä ci wä balaga de to di kuecɛ. Ɛn tämɛ ɛn system ɛn lɔw ca käp ɛn national security. Kä national security thil relation kɛ muatin Junubi. Ji̱n muatin Junubi te dhoru. Thil i̱ mac. Bɛ ilaka du kɛ leŋu kɛ national security. Ma na de wei mi bath South Sudan cɛ bath. Fa lakin kɔn Nuɔri ayi message mi ca lat ran. Lazim banɛ tarjimu tarjama sako banɛ liŋ mi lat leŋu. Ja̱a̱ŋ tämɛ ya nööŋ teny. Kanɛ tɛɛk kä kanɛ gɔl. Ram wä te maŋ maŋ ni nɛ i̱ kan lat i̱ nɛ tɔ̱ South Sudan. But in kɔn Nuɔri South Sudan. Yes, ji̱ kɔn te South Sudan dee ben kɛɛl kɔn Nuɔri nhɔk kɔn. Lakin banɛ ji̱ di kä buɔ̱m cɛ te kɔn. Nin tekɛ buɔ̱m a kɛn South Sudan cɛ ben kɛɛl. Kɛn i̱ wä ja̱a̱ni kɔn Nuɔr tekɛ Jubɛ tin tekɛ yow. Yɛn wäthä kuɛ kɛn ɛ kun puɔ̱nyni. Taban dɛ ga̱y na rɛth kɛn diaal kul bia nöŋ kɛɛl din South Sudan ciɛ lo̱ŋ nöŋ kɛɛl. Kä South Sudan cɛ da̱k te dun tämɛ. Kä mi dan yɛn i̱ bia South bia nöŋ kɛɛl. Yɛn ciɛ bi lo̱ŋ. South Sudan tämɛ cɛ da̱k. A ku da̱k ni yɛn ba a jɛrɛt kɛ ba waŋ. Wä rɛl kɛ wä jiɛ run ba kat ba nyɔk kɔcni mi wa inɔ jaak wä banɛ ben kɛɛl. Kɔn diaal banɛ South Sudan banɛ form kɛɛl. Bɛ usus jadid kɛ duɔ̱p jadid mi ci bä duɔ̱p ya yɛth piny. Kɛ duɔ̱p ya yɛth South Sudan piny duɔ̱p mi jiäk. Fa yɛn canɛ gɔaa ko̱r mɛ. Mi kä kɔn car bɛ kɔn na gööli. Kä mi bɛ na kɔn gööli. Ko cär kɔn nuɔ̱nkɛ. Mi ɛn te ma than diɛ tut kɛw kɛ luɔk ɣöö dee bi lar ɣöö thiac di̱t. Ŋa dee ŋäth kɛnɛ ŋuɛn ti kä Jubɛ. Kɛ ɣöö di ɣöö ca lo̱k ɣöö ba nɛk in bok ri nhial. Kä ji̱n dhor mi ya bok ri nhial ba nɛk ku nä kä ti kuäärä.